Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagama kayat na ti agpailinged itinagan nga Albert adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awan pa'y anak mi kinibakit ko, gapo tanabiit kami pa'y laeng anag kasar. Ngem adda kabsat ko, apagad adalek, ket makipagnanaed kada kami. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Albert, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Awan ka di pa ni Josh, Brenda. Agdan, nagdiritso adagos iti silid na paman ang nakasangpet. Kasta? Wen, adda ka nung amin iring pas na project da ije pagadalan da. Rush ka nung amin. Alang rod, bayan tapay laeng. Awan gayam. Okay lang kadikan ka, ang makipagnad ka data ti kabsat ko. Awan parikot. Awan mat dakas na, gaputa kabsat mo mat ni Josh. Ken may sa, awan pa'y mat anak ta. Agyaman ako, nay. Gaputaman nakaawat ka, bakit? As-asidig namin dito iti pagadalan da. Isungain kadang ko, dito'y laangan nga agnad ni Josh. Hello, tatang. Nakaawag kayo, mat. Wen anak, kaya't kayo lang nga kumustahin dita. Okay kami lang dito'y tatang. Di na kang pakadanagan. Nasayaat nga rin no kasta anak. Kat ni Josh nga ay, kumusta mo tayo? Saan ka di matlaang amang mangta di ti sakit ti ulo yo dita? Saan mat, tatang? Nasingpat ni Josh. Isungawan rumbang apagdanagan nyo. Nasayaat met nga rin no kasta anak. Makumikumak ngamin dito italon. Umayak to lata sumarong kar dita. Mangyegak to itinatnatang kentrutas. Kastamat amang tedak iti allowance ni Josh. Ay na, tatang. Di mat nagsaritaan tayo, asya kung timang paadal kan ni Josh. Isuasaan yun apagparikutan ti itadjukan kwa na. Mang tedak tulat tamit Sana balita na pigsak pa imot amang guide. Iso nga itid kung tulat tamit at ikabalak nga itulong iti adem. Alang arod, tatang. Da kayo timakam mo. Kumusta mo ti panagadal mo, Josh? Nasayat man manong, awan ti pagdanagan nyo, gaputa sa isayatak ti panagadal ko. Nasayat no kasta. Agadal ka na imbag. Iti kasta, maadaan ka mat iti nasayat a masakbayan. Wen manong, talaga kayat ko man ti makaturpos iti panagadal ko, gaputa damat arapaap ko. Ala, ibagam laeng no adda masapon mo di pagadalan. Siyak ti makamukan ka. Agyaman ak manong, talaga nakasaysayaat kayo kini Manang Brenda. Aw, adtoy Albert. Awatam dagiti aprutas kindat nateng. Imbagla pang ramanan yu mataka dagiti mulak. Agyaman kami, tatang. Naimas lakid di dagitoy, gaputa kapuros. Uwin anak, kapuros talaga dagita. Iso amayat akanay. Aywin kayam, ayan ti adem. At dapay lang di pagadalan da, tatang. Makumikum da kanu ita. Kasta ka day. Ay kat ipaspas nakadimot lang ti panagadal na. Un, tatang. Nagagat talaga ni Josh. Isungawan parikot mikan kuha na. Ay na, maragsakan nak iti day tanga imbagamanak. Ket sapay lakuma, tagtultulo iti kasta kababalin ti adem. Aging ga makaturpaos. Albert, ayaba mo da tatang ka ni Josh. Makanta yun, nabaawan ang dagitin sa ganak ataraon. Inayabak ida itayan. Ngam napas nagpailang ti panagsarsarita da. Urayin talat taidan. Iti kasta, aggigiddan tayo amangan. Sige nga Rod, sana bale. Nagmerienda tayo mat itay. Isuasaan ko pa'y matkit di amarik na tibisin ko. Kasta akmet. Saanak pa'y mat amabisin. Nalabit nga oray da Diyos kan tatang. Sanda pa'y mat lamabisin. Ala nga Rod, urayan talat tayo da amalpas ngag sarita. Wen, sigurado akal pasan ti panagsarita da. Umaydan to ditoy.
Mapanawon ni Tatang Josh. Kunak adituin ang maturog, tamasapan tulangan nga agawid inton bigat, nga magpilit mo't nga agawid. Ato ka nung amin ti aramidan na inton bigat, manong. Wen, kastamot lang ti kinunana itay. Kat, anyang tinagsarsaриtaan yu itay. Pinalpalagi panak ni Tatang. Imbilin na ngagsingsing petak ka no, bahit ti panagadal ko, ken iti panagyan ko dito'y balayo. Nasingpat ka mat. Sapay kumaa, tagtultuloy day ta. Saan ka ang makibarbarkada, bayat ti panagadal mo? Wen manong, di kayag danag. Saysayatak ti panagadal ko. Nasayat no kasta. Kat sapay kuma, ta saan ka agumurgura. No kasta nga ulit-ulitan mi amang bilbilin kan ka. Gaputa kayat mi ken ni Tatang, anasaya at tumat ti masakbayam. Apay nga eh. Rabian nga maawan pa'y laang ni Josh. Wan nga rod. Itamampay. Sigud mo't asan amarabrabian nga agawid. Tinasayaat. Awagam man. Damagam no sa dino ti ayan na. Sige, mabitla ang taawagak. Sabalin samot ng tinasumok da dya kabsat mo, Albert. Amangan mo't no adda iliplepas da project da. Nga ta? Alang harod. Awagam. Tapno ammom no sa dino ti ayan na ita. Apay ang narabian ka nagawid idirabi Josh. Awawagan ka, ngam saan ka maawagan. Pasensya kayon, manong. Adda ngamin inaramid ma-group project mi. Iso day jay, narabyanak. Nakaturog kayon kinimanang Brenda, di sumangpetak. Gaputa saan da kamot ten amauray asumangpat. Sana bali, manong. Tawan mo't madingay naramid ko. Timulong aklang iti group project mi. Sigurado ka? Amangan mat, no sabaling tinasumok mo. Saan, manong? Agtalag ka kumakanyak. Si kamot gayam, ading Vanessa, itaman pa asim marungkar ka dito'y balay. Wan manong, kayat kumiti umay pumasyar ditoy. Wan gayam, ayan ni Manang Brenda. Napanlabit na kitsyenda. Uraya mon, dandani sumang patenday jay. Alaman nga rod manong, gaputa kayat kayo akasarita. Ha? Napatagsalakid diti bagam kada kami kanimanang mo Wan manong, iso nga urayak ni Manang Brenda. Kayat mo ti makipagnaad kada kami kunam, Vanessa? Wan ko mamanang, kayat ko nga mintag sapul iti panggadan. Agurno nga, tapno maituloy kumatla ang ti panagadal ko. Nukasta, saan ka nga agad-adal, Vanessa? Saan manong? Gaputag parparikot ni nanang iti aramatek nga agkolehyo. Ket, makipagnaad ka ditoy. Wan ko mamanang, iti kasta, saan akon nga agabang. Sana bale, tumulong ak iti trabaho dito'y balayo. No siyak, awan parikot kanya, kading ko. Nalawa mo't dayto'y balay. At dapay bakante a kwarto dito'y. Iso welcome ka dito'y, Vanessa. Iso na lang, saan ka matulungan iti panagadal mo, ha? Kaputa pagad adalak mo't ngamin, tikabsat ko. Okay lang ang manong, tinapatag, at dapag na ida. Apay akas lang makapungpungtot ka, Albert. Anya tinapasamak. Kasanumat ngamin. Lukluk ko nakgayam day dya, Josh. Tiamok, kat napasnak iti panagadal na. Tagayam? Saan mat gayam an asumsumrak iti pagadalan da? Anya? Anya matanda dya kabsat mo? Kakaisuna nga adda ka amang papaadal kan kwa na? Ngam saan mat gayam anapasnag iti panagadal na? Day tangarod ket. Saanak mat ngagkurkurang iti kunak. It-ited kumat ti amin a masapul na. Tagayam, nakibarkada maten. Ket, anya nga iti plano ita? Kasaritak to, apaman a sumangpat dito balay. Nasaya at tasimangpat ka, Josh. Ni, apay kasta ti panangkitam kanyak, manong. Tadamagampay laeng. Ti amom siguro, kat saan ko ang maamuan ti mading aramid mo niya. Anya ka din ti bagbagam, manong. Anya mading aramidak. Sinayang mula ang ti panang papaadal ko kan ka. Saan kamat gaya man asumsumrak? Ha? Kaano pa'y alukluk kunak? Kuha, manong.
Kasano na mo am? Nasabat ko ti maysa kadagiti instructor mo. Kat imbaga na anabayag ka nun asaan ka sumsumrek. Pakawanan na ko mamanong. Ngam saan ko ngaminan na mayulo ti agadal. Iso pakawanin na ko ma. Nakaumayak, Albert, anak. Takayat ko ti agkid daw iti pasensya. Gapo iti naramid ti Adem. Ay, nagluko mo't ngaminan dayjay. Imbaga na kumanasapsapa, di na mayulo ti agadal. Tapno saan ka mo tanaylawan na naggastaw si ti panagadal na. Saan yun napanunutan day tatang, nalpasan. Kat no bilang takayat nantupay ti agtuloy iti panagadal na. Makaamun tumot amang paadal iti bagbagina. Una, no kayat nantupay ti agadal. Kahit, anya nga ro ti aramiden na ita, tatang. Tultulungan nakakadimat lang nga agtalon. Wain, tultulungan nak. Awan mo't lang ti araramiden na. Iso arumbang lang at tumulong iti talon. Ay, sinayang na ti panagadal na. Nasaya at mat, nutultulungan na kayo iti talon, tatang. Tapno maamiris na, abidot ti saan na panangituloy iti panagadal na. Kumusta mat nga ti kabsat mo, bakit? Nakasapol ka di matlangan iti trabaho na. Wen, naawatan iti restaurant a nagaplayan na. Kasta ka di. Nasayat mat no kasta. Adda na panunot ko, bakit? Anya day talakay. Anya nga ta, no ti kabsat mo langan ti pagadalag. Panagkita ngamin, kat determinado nga agadal. Ha? Sigurado ka iti day talakay? Pagadalam ti kabsat ko? Wen, iso akasaritam ti kabsat mo. Tanuman nugot, oray agin rol inton panagsasarag. Sige, takasaritak to ti kabsat ko. Kaya't nakapagadalan, Manong Albert? Wen, Vanessa, kayat mo ka di. Launay, Amanong. Ngam, iso na laang. Amangan no adama ko na ni Josh akabsat mo. Gaputa isumot ti sigod apagad adalam. Awan mat siguro ti makunana. Gaputa inted kumot amin ang masapsapol na, idi agad dadalpay. Angam sayang laang. Gaputa saan namat nga inikan patagdagita. Impang pangruna namat ti barkada. Isu asaan kun abasol, no saan ang nakaturpos. Ay, unay mat ngaminan ni Diyos. Nagkasat tupay, gaputa adda ka kabsat na amang paadal kan kwa na. Ngam di namot impamay sa tinagadal. Day tangarod kat. Ala, tangay kunam mat akayat mo ti agadal, mapan kanto nga rod agin rol. Kuyogan na kanto ni manang mo. No kasta, oray sa anak ko nga agtuloy nga agtrabaho iti nagaplayak a restaurant, Manong. Tumulong agtulaangan iti trabaho dito'y balay. Wen, siya kung ti makam mo iti gastusam nga agadal. Kat sapay kuma, taipang pangrunam, ti panagadal mo. No kasta, niipag mo ita ti pagadalam, Albert. Untatang, kayat ko matatulungan. Kat sapay kuma, tasaan ang maitulad ka ni Josh. Alakit na saya at ano kasta anak. Tulungan mo ti ipagmaw, iti kasta. Makaturpos mo iti panagadal na. Kat sapay la kuma, ti pangpangruna na ti panagadal na. Day tamat nga rod ti kunakan ko anah, tatang. Kat kumusta mo ni Josh ije balay? Dayjay, tumultulong lata kanya kijay talon. Imbagakan kwa na nga gurnong, iti kasta. Addan to pagtuloy na, no kayat naman enti agadal. Nasayat mo't nga rod, no tumultulong iti talon, tatang. Iti kasta, adamot serbina asaan na nagadal. Pudno dayta. Sana balay, nagagit mo itong agtrabaho. Mabayin siguro gaputan nakabasol kat ngarudkan ka. Anya ti kadam dito'y balay, Josh. Kwa manong, umay ko itad to'y papaitad ni tatang natangkan prutas. Nagpaburas kami ngamin iti kalman. Iso ako na ni tatang. Asakla ka nun ti mangyag para kada kayo. Gaputa saan na kano amasango ti umay ditoy. Alang rod, idanon mong talatan ka ni tatang ti panagyaman mi. Huwan manong.
Ungayam. Kaya't kumanantiyak ki daw iti pamakawan iti naramid ko manong. Amok ngamin na nasakit pa ilang tinakam mo kanyak. Gaputasan na natungpal ti arapapyo kinitatang ang makaturpo sa kiti panagadal ko. Bayamon day jay, nalpasan. Katno bilang ta kayat munto man ang ti agadal. Sikanto ti makaam mo amang paadal iti bagbagim. Ewan manong, kinapudno na, agur-urno ngak. Gaputa planok man ti agtuloy nga agadal manong. Naamiris ko, anapatinggayam ti adal. Manong Albert, umadanin ti panagturpos ko. Ket agyaman akmanan na, gapu iti panang paadal mo kanya. Maragsakan ak iti dayta, ading ko. Ket agyaman akmat. Gaputa sa anak ang nagbidot anang tulong kan ka. Naragsak kami kan ni manang mo. Oray siyak, manong. Ay na, kasla sa anak pa'y la amamating agturpos akon. Ay na. Mamatikan. Gaputa talaga mo't ngagturpos ka, nading ko. Ket gapu dayta iti kinagagat mo nga agadal. Ayun gaya, manong. Nakitak ni Diyos iti pagadalan iti kalman. Nakasaritak. Kuna na akayat na nga ituloy ti panagadal na. Dayta ti as-asikaswan na ita. Kasta ka di? Nasayat mat, no nakapagpanunot matlangen, amang ituloy iti panagadal na. Katsapay kuma, tagturpos tumat, akaskan ka. Nakaturpos nga rod ti ipag ko, Mr. Lonely, ket naadaan itinatalgad a trabaho. Ket nimet Diyos akabsat ko, umadanimeten ti panagturpos na. No pa imbagak nga agadal baban iti bukod na kwarta, nga masyanak matlaeng, isu at tinulungak manen, tapno makalpas iti kurso na. Kastain katagyamanak, to'y pagayam mo, Albert. Albert pagayam ko, agyamanak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam, kat dayawen ka, ta tinulungam ti ipag mo ang makaadal. Nga ita, kat tultulungam manen, ti kabsat mo. Nasayaat, ta nakapanunot matlaeng ti kabsat mo, amang ituloy iti panagadal na. Iti kasta, maadaan met iti nasayaat, amasakbayan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay-drama ti pakasaritaan ni Albert, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo, kan musika, Dante Martinez. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a lovely. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ti kayat dagiti dadakkel ko ket makapagturpusak iti panagadal ko. Ngem gaputan natangken ti ulok, nagsardengak. Nagplano kami nga rod iti gayem ko nga agaplay iti trabaho ijay syudad. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lovely. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Friend, agtugaw ka pa'y Agyamanak, Mika. Anya nga minan tigagaram? May papan iti panagtrabaho na ijay syudad, friend. Kaano ngay ngagpasyudad ta? Naibagam ka din kadag iti dadakkel mo ti may papan iti plano ta? One friend. Kat? Imanugot da ka di? Di da kayat. Ngam awanen maaramidan da. Gaputa nakapangedang akon. Saan akon nga ubingan niya? Kabailak ti agdesisyon para iti bukod ko abagi. Sigurado ka di nga interesado ka sumurot kanyak iti syudad? Amang ano agbabawi kanto? Sigurado akon, friend. Kabailak mo ti agtrabaho. Sa maysa, may mayat ti agtrabaho ngam ti agadal. At least, at kwarta. No kasta nga rod, agsagana ka,
Taagbiyahe ta inton Lunes. Siya kung ti makaammo nga agbirok iti pag naedan ta ijay. Adda ang apong. Adda iyag ko anatang para kada kayo. Ay, agyaman ako na yapaw. Kung gayam, anya day nadamag ka. Anya tinadamag yung apong. Puno ka din kinsarding mo ti panagadal mo. Un apong, kayat ko tiyang trabaho. Tapno adda kwarta. Kan tapno magatang kumit amin na kayat ko. Tasay saya at mutlaeng no agadal ka pa ay sa kanto ag trabaho. Tapno inton makaturpos kan, anong taon di pagpilya matrabaho. Makapasadot mo ti agadal apong. Narigat, kan ado ti maaramid iti pagadalan. Kan awan mo't sweldo. Narigat mutlaeng ti ag trabaho. Makabannog mutlaeng. Una, makabanog tag trabaho. Ngam at least, adda masweldo. Adda kwarta. Ang mga no pagbabawyam tunay ta desisyon mo, apaw. Apay ko mangagbabawi ang apong. Nagdala na kung nagita. Narigat awan adal na. Nang runa no makatumpong kay ti boss nga awan asina. No malatamot ano nakaturpos ka. Tamarigatan ka itay ti panagadal mo. Ngam, inton nakagraduar kan, mausar mun taon. Sa dino ti ayan ni manang mo lovely, Kinate, anak. At da iti silid na, nanang. Anya ka di ti aramiden na ijay. Agim impaki mat nanang. Agrubwat da kano inton madamdama. Talaga gayam adisidido nga agtrabaho ijay syudad. Mabitla ang takasaritak mananday ta akabsat mo. Oh, nasaya ata si mangpad kayo, nanang. Agpasyudad kami inton malam. Sigurado ka de? Nga da pagtrabahuan nyo ijay. Ay do, nanang. Awan pagdanagan nyo. Kadwak matigayam ko. Anya ngay nga rod, no kasta ti desisyon mo. Agan anad ka lata ijay, anak ko. Di mo liplipatan, ti umawag to kada kami. Daytoy ti abangan ta, Mika. Wan, dayto lang matinakitak analak ka ti abang na. Pagtrabahuan ta ngay. Adamatan? Agsapsapol iti dishwasher ti restaurant dit asidag tayo. Kayat mo ka ti ngagtrabaho ijay? Kayat mo ti agbalin a dishwasher? Una, friend. Nalakamot ti aginaw. Kat, kasano nga rod? Agaplaitan. Una, applyan ta. Sayang mat. Asidag mat kit di San amasapol ngagplete ta. Uwin Ala, isagana ta nga rudan ti requirement akasapulan da. Biodata laang mat tinakita akasapulan da. Mangipasta inton bigat. Tapno makapagrugita mat na dagos. Hello, nanang. Nakaawag kayo, mat. Imawag ka, ta nabayag mat, adi ka imawawag. Kat, kumusta ka nga dito syudad? Makabanog nga rod, nanang. Makabulan mi lang dito eh. Ngam adomot yan ti ipapaaramid da. Day tapay ti may sa arason, no apay asaan kayo ang maawagan. Kanayon ti overtime mi. Talaga mat ngamin anarigat yung trabaho. Wan nga rod, nanang. Narigat gayam ngagpaiso. Awan gusto nga inanami dito eh. Ano takinayat mo mat yung trabaho dita. Kan awan nala ka ang trabaho. Plano mi nga rod tagbirok iti sabali ang pagtrabahuan mi, nanang. Da kayo man, ano siya, awan mat amok dita? Ala, agan anad kalata dita, anak ko. Wan, nanang. Katagyaman na. Ay, talaga adyakon kabailan tagtrabaho iti dayja restaurant, friend. Uray siyak nga rod, friend. Makabanog mat. Kan mapuyat tapay. Tag-overtime ta matakanayon. Aramiden takit din ti plano ta. Agsapul talaangan iti nalaklaka at trabaho. Kwa, adda nakita ka post iti Facebook. Agsapsapul da iti babaunan. Aglaba, agluto, kan agdalos ti maaramid. Anya ti makunam, friend. Sa dino kanungay dayta?
Dito lang, syudad, Stay in ka, no? Dinasayaat. Saan tan nga aggastos iti abang? When, kan libre ti silaw kan danom. Manungay ti binulan tano bilang laang. Damagan tanto, Sige, padasan tangarod ti agaplay. Sige, friend, ipadas ta. Panagkunak kat mayat ti agtrabaho ijay. Dakkel mat gayam ti balayda. Kinalawa ti arubayan sika. When nga rod, friend, nalawa ti madalusan. Okay laang no nalawa. Tinapatag kat dakkel ti sweldo nga itidda. Sigurado dahitan. Sigun iti nakachat ko nga anak ti pagserbyanta. Kat professional da nga kakabsat. Mayat nga rod ano kasna. Sigurado adakkel mat ti sweldo ta. When, friend, ay, umayan ti agbalin nga amot, Amangan numanggag na ti pagsarsaritaan ta, kat di na magustuhan. Da kayo ka di ti kinasarita ti anak ko. Da kayo ti nag-apply kas babaunin mi. When, sir, da kami nga rod. Siyak ni Mika. Isumat ni Lovely. Naibaga na ka di dagiti rumbeng nga ramidan nyo. Agluto, agdalos, kan naglaba kayo lang. Amo mi sir, naibaga na matkit di. Sigurado kayo, akabalan nyo nga ramidan dagita. Diyak kaya ti sadot. Ay, when, sir, nagagat kami. Kan kabailan mi ti trabaho. Nukas tangarod, mangrugi kayo ninton bigat. Stay in kayo. Ay na, di mo tin malmalpastar aramidak dito eh. Agasang man da ito nga impalaba ti amo mi. Maminliman samit nga agsukat iti may sangal daw. Linmalakyan. Ang sukat mo't ngamin asukat. Ngaro da. Lovely, sa dinudayan mo. Lovely. Jesus, agpokpok ka man ang jabusta. Ay na, saan pa'y analpas ti panaglabak? At daman sigurong ipaaramid na. Lovely. Isong bata mo friend. Amangan no nakarkaro ang makaong. Lovely. Adak dito sir. Si kamot din ati makaam mo, friend. Rumarakon, ta saan pa'y analpas ti panagsibog ko. Ito'y lagayam ti ayan mo. Nakabaybayag ka sumungbat. Pasensya kayon sir. Aglablabaak ngamin. Kanjak nang adagos ti pukaw yo. Di ka nagpalawag. Apay met adi kay nagluto, ha? Inton madamdam ako maasar. Nasapa pa'y mat. Nakabumbuntog kayo. Agawam nga mitiaglabaa. Diyak kaya ti kasta. Ala, isardeng mo pa'y laing ti panaglabam. Tagluto ka pa'y. Mabisin akon. Wood sir. Agawam! Nakaumumot mit da di alakay. Mangag ijarwar ti sa una. Nang ko aming imbagbaganakan ka. Makaparurod nga rod. Diyak kaya ti kasta. Kun kunanakit din kanya. Nakabutbutan ngagpaiso. Nga rod sapay nagngato ti boses na. Iso lang nga rodin ti pagserserbyanta. Unget pa'y lang nga unget. Ay na, kaslarobot ti panagkita na iti tao. When nga rod, Nagrigat lakit din ti kastoy at trabaho. When nang runa no kasta ti boss. Ay, urayik lang ti sweldok itaabulan. Numaalak, agawid akit din. Panawan nak. Sika ano kayat mo ti agbati ditoy? No siya, talagang agawid akon. Agawid akmot nga rudan Diyak lakit di kayat ti mapanawan dito Nagawid ka mat. Awan ka di trabahom ita. Awanin nanang, nagikatakon. Iti anyaga po. Kunakman no kayat mo ti agtrabaho, tapno ada kwartam. Narigat mat gayam nanang. Kunaktumot kan ka. Ay ngam basol mo mutlaang Day tamot ti piniling. Nay, apay nagawid ka pa'y lang si Kalable. Awan pa'y makatawan mo ijay syudad. Anya ka mo't lakay. Imbes ako mustaam ti anak ta,
Kastamot ti ibagam. Pasensya kayo, nanang. Tatang, nagbiduta. Anya nga ita. Di mo matgayam matakderan ti bagbagamid Nagpatingga ka mo lagayam iti sao. Agtapi-tapaya po. Sige lang, apong. Okay, kumusta nga iti trabaho mo di syudad? Nagikata ko na, apong. Saan ako ngagsubli jay? Nayapay nga'y. Narigat mo't gayam tagtrabaho iti syudad. Makabannog. Nagiskwela aklat ta kuman. Saan ka akas tatimbagakin ka ide? Nagtangkan tumot kami ti ulam. Awan deng-deng gamasaw. Bidot ko day jay, apong. Hanggang saan pa yan aladaw ti amin. Ubing ka pa'y. Mabalin mat nga ginrol ka manay. Wen, apong. Padasag akasarita dagiti dadakkel ko. Barang umanugot da nga ituloy ko manan ti panagadal ko. No dimngag ka kumaka iti dadakkel mo, di nagsayaat ko ba? Saan anasayang ti makatawan? No kas ka na tayo nga awan nalawa adagana, kan mamirmiraot tayo laang, nasaysayaat no agadal tayo, tapno manayunan ti ammo tayo. Agsarita taman pa'y doming lakay. May papanitian niya bakit? May papan iti anak ta. Nilabli manan. Wan, naibaga ni Lovely, akayat na nga ituloy ti panagadal na. Kahit Numabalin ko ay katumanugot ka Ilako tapay laang di kalding tayo. Ta isupay apagiskwila ti anak ta. kasano no sumadot manayin kat agsardeng tumanayin, di sayang lang ti kwarta. Sana mapidpidot ti kwarta kung nakarawd. Saan mo't adakes no suportaran ta ti arapaap ti anak ta? Una, nga madanaganak. Dak kaya tamasayang ti kwarta nagrigatan ta. Panagkunakot na kaamiris mo di anak ta. Narigat ti nagdalanan da iti gayem na ijay syudad. Nasapa ka gaya manang. Wen, alas 7 ti klasik ita. Adda ka di ibagam, ading ko. Umay ko lang itad ti allowance mo, manang. Allowance? Wen, intad ni tatang. Bayad din natang amula na. Nagsingir kami ngamin itay. Agyaman ak ading ko. Awan ang yaman na manang. Pasensyam ni tatang Tasabali mo't dayjay no makaungat. Saan mo't kidi nga imot? Madanagan laeng, no di mo seryosuan ti panagadal mo. Maawatak ni tatang. Di na kaya't amasayang ti kwarta nagrigatan na. Iso nga igaad ta ti agadal manang. Tapno masubadan ta, dagiti adwa sakripisyo dagiti dadakkel ta. Wen, ading ko. Ikarik nga agadalak na imbag. Itikas na, makaturpusak. Kat apaman ang makaturpusak, makabiro kak itinataltalgad at trabaho. Congratulations, anak ko. Naragsak kami iti inam, tanalpas mumutlaang ti kolehyo anak ko. Pasensyakan, no nakangag ka kanyak iti. Kaya't kulaing amadaan kayo iti napintas amasakbayan iti kabsat mo. Maawatan kayo, tatang. Agyaman nak launay. Tauray na dismaya kayo idi nagsardeng tinulungan daklat na idi nagdesisyonak nga ituloy ko ti panagadal ko. Awan ang yaman na, anak. No saan aga po iti tulong yo kininanang? Amangan no awanak ita iti ayan ko. Congrats manang! Sabong kan chocolate para kan ka. Happy graduation manang! Agyaman nak ading ko. Si kantumot ti sumaruno. Ala, agawid tayo garuda, tayo agluto iti pansay. Kinitib amanok ko na maaba ka Kablawan kay ti panagturpos mo, apaw. Agyaman nak apong. Di, agtrabaho kamot tayo. Wen apong. Agaplayak tapno makatulong akmat iti pamilya. Kan kada kayo mo lang
Mayat da ita plano mapaok. Ita ta nakaturpos kan, mabalin mo tagbirok iti trabaho akabaalam nga aramida. Wen apong, uray minimum lang ti sweldo. Tinapatag kat kabala. Kasta talaga no mangrugrugi ka pailaang. Manayunan to Agyaman na kadagiti pamagbagayo apong. May sa kayo mat anagbalin nga inspirasyon ko. Tapno malpas ko ti panagadal ko. Diyak mo't makita ni Lovely, bakit? Sa dino tinapanan na? Ada interview na ita, lakay. Ijay? Nalipatam ka de, jain bagana. Ada inaplayan na trabaho. Kat masapul ka no ang ma-interview da, ta makita no asino ti qualified para iti da a posisyon. Aya. Nanang, tatang, adakon. Neda ka madgaya man. Kat kumusta ti interview? Good news, nanang, tatang. Kaya't ka di asawan da ita, naawat ka iti trabaho, anak ko. Un tatang, naawatak. Kat mabalin kun ti mangrugiin ton bigat. Kat congratulations sa anak ko. Iso na lang ang ta minimum ti sweldo. Okay lang da ita. Manayunan to siguro, into nagbaybayag kay Jay. Sapay la kumatatang. Ti panunutem laangan, kat at least, minimum ti sweldo. Sana kas kadagiti daduma dita, abilo minimum lang arudain, nadagsan pa iti trabaho da. Kalpasan ti mano atawen, nakaurnungak, ket naipatarimaan ko ti balay dagiti dadakkel ko. Ita, adaanak meten iti buko da pamilya, ket pagyamanak, taad na tinatalgad a trabaho, isu asaan kami amarigatan iti asawak. Alakastain ket agyamanak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Lovely. Pagayam Lovely, agyamanak iti daytoy apakasaritaam, ket kablaawan ka, tanaadaan ka iti natalgad at trabaho. Ket ala, ituloy yung agasawa ti aggaget, para iti binangon yo a pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lovely. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mark, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Maaramid ko amin akay kayat ko. Idisan pa'y asimbang bay iti biyag mi, ti ina, ti kadendenak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mark. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kunani mama, kayat na mati umay agyan diti bagyo. Kayat na kanumati umay makipagnaad kanyak. Tapno saan laang akadagiti kakabsat ko ang makipagnanaad. Katuna, Pampanunutak nga ro ti agbirok iti pagsarikak no umay ni mama. Iti kasta, ison ti pagawawirak. apag iso. Agbirbirok da iti servidora, ijay karinderya pagtrab-trabahwak. Ijay kan nga agapla, hino kayat mo. Tapno saan ka na marigatan nga agbirok pa'y. Sige man nga rod. Taiso pa di masapulak. Nagrigat mo't ngamin nga agap-abang. Saad dapay kaninanang mo ti inauna nga anak ta o papawitan ta. Saan mo't ngamin akayat ni nanang mo nga laon ta ditoy. Nya nga rod nga ay. Agsangit mo't ninanang, numayadayo kan kuana ni Rico. Kasano, kat ninanang tinangpadakal kan kuana. Dayta nga rod kat. Baybay akon. Tamok mat nga ado ti sakripisyo ni nanang iti dayjay nga anak ta. Isan tinangaw awer sipud maladaga. Nagtrabaho mat gayam dito ni Daisy. Asino iti mga wawer iti anak yo? Nagpabagyo ti inana, kat iso na ti mga awir iti anak ni. Di kasano itan. Saan kan amakainom, numalpas ti trabaho, tandamot tin gwardya. Anya saan? Saan nakaparparitan nga uminom?
Sigud mat nga awan ibagbagana, no kasta nga aginumak. Ay kat nasayaat nga rod, tapalpalubusan na ka ni bakit mo. No kasta, mabalin tayo nga rod ti uminom, minton madamdama. Saan pa'y mat nga ita, pare? Ha? Kasangsang patlaunay ti katugangak. Kaslama no makita na nabarte kak nga agawid. Ket kasangsang pat na. Ay ket, iso ti ko nam. Agpalakas ka pa hilaing nga rod, kini katugangam. Talaga na mas gayam ti panagluto, Mark. Narwama kong ngagluto, mama. Manumat na natawan kong aglutluto. Kan day tabulalo, ti specialty mi je karinderya paglutlutwak. Iso nga ruday ti ilukluk magko, mama. Tinaimas aluto ti asawak. Ngam saan mat anasaya at ti sobraan na taba, anak ko. Agdayat ka kiti. Tamay mayat akitaan ti babae a sexy, ngam tay na taba. Ayos lang kanya, nga oray na taba ti asawak, mama. Ngam mas healthy mat laang ti sexy. Isungag pakutong ka. Manon nga daw saan tayo ngayon minom. Kaano nga ti plano ang panaginom tayo? Mabalin tamot sigurong ti aginom. Uray siya, makin-inom ako na. Sigurado ka asan nga gungat ni bakit mo? Saan? Basta agpakadaak. Ibagak tulatan nga umuna nga agawid. Kat, anya nga tilutuan ta, pulutan tayo, inton madamdama. Tay sigud apulutan ta. Okay, mayat nga rod. Ay, mabidlang Hmm. Awagak pa'y ninanang ko. Hello, nanang. Kumusta kayo ditan? Nasayaan kami mat anak ko. Da kayo ngay, kumusta kayo matan? Nasayaat kami met, nanang. Awang gayam. Adda dito iti ina ni Daisy. Isu ti agaw-awir iti may kadwang anak mi. Isu ang makatrabaho manan ni Daisy. Ay kat nasayaan nga ron ano kasta. Ay, sapay kumata ikatamon ti panagin inom mo. Kababain mo't iti katugangam no makita na kang agbarbartak. Nanang, amuyo met. Asaan ko ang maikat ti panagin inom ko? Ay, sursurwam nga ikatan anak ko. Awang gayam. Nagpauitak manan iti kwartayo. Ay, agyaman na karon no kasta anak ko. Nire ko nga nanang. Mabalin ka di akasarita ka. Ay, mabiit laang. Taitad ko kankuan ato'y cellphone. Hello, Tatang? Kumusta ka, anak? Ayos lang, Tatang. Kumusta mo't nga iti panagadal mo? Kas iti sigod, nangatulat na dagiti grado. Nasayaat nga ron no kasta. Kano kayo manen nga gawid dito'y kadading ko? Mailiwa kon kinyading ko. Sige. Ibagak to kan ni nanang mo. Tagawid kami. Uraik ti panagawid yu, ha? Wen. Sige pa nga rod. Bye. Muna kan nga gawid, Aginom kami pa'y kan ni Pari John. Alam to'y nabati asweldok. Nagpawita kon kan ni nanang. Ay, ipagarup ko no saan kan nga aginom. Tamanipod simbang pat ni mama. Kat saan ka na naginom? Gapo tama pa inaklaeng. Ngam talaga asaan kun amalabdan. Makain inuma ka talaga. Iso pangasim Umunakan. Taginom kami pa'y. Sige nga, Rod. Basta di ka unay agpakarabi Kat adapay trabaho tayo intun bigat. Un ka di. Di nakpakadanagan. Amok ter aramidak. Alan bakit? Abaya di mo kaya ti agpaarakop kanya ka. Anya ka matan, Mark. Makaturturog ako na. Intun bigat to daytan. Apay ka di akasta ka. Siguro, addan sa baliman niya. Ay, saan ka kadi amabaintan ni mama? Ang mga numangag na ka. Awan bibiyang ko, ore mangag na. Dayta ka timadikan ka numabartag ka. Saan ka makaaw-awat? May manugot ka kumao, dinalpas. Saan nakapilitan no saan ko akayat? Nabanugak, kat kayat ko ti maturog, kayat ko ti aginana. Salbag yun ti kasoy. Ala, agkape ka. Tapno maikat ti hangover mo. Agyaman mama. Agininom ka gayam.
Maditi kasta abisyo. Malaksid ang madadaal ti salunas mo. Ibusin na pa'y ti kwartam. Isuntumatan ti pagapaan nyo iti asawam. Mama, palubusan nakmat ni Daisy nga ginom. Nabayagan nga gin inumak. Katjakon kabaalan aliklikan. Ta isukat nga ro ti agas ti bannog ko. Awan na saya at aturungan ti tao akas ta ti panagrasrason na. Awan dudurasan ti biag ti tao amang nginom. Mama, saan kami paimot anagbisin ka ni Daisy? Saan ko paimot abinisin ti anak yo? Kat, mapna kalatan iti kasta a klase ti panagbiag. Agab-abang kayo. Mang panunot kakitde iti pagdurasan ti pamilyam. Saan kat nga arak ti pagalistuam. Masurunak iti katugangak pare. Prinangkanak iti agsapa. Anya timbaga na pare? Kaguran na ti panagin inom ko. Awan kanududur asam ti biag ti tao ama martak. Ay, awanin nga rod Saan ka na makainom pare? Naglaingan day di abakit. Abay, iso timang pakpakan kanyak. Ta isuro nakit din iti aramidag. Pagawidak tupay. Anya? May tured mo apagawidan? Diyak lang amin maidiretsukan ko anak kahit. Ibagak iti asawak. Tapagawidan nan. Kasanon, no di na kaya apagawidan ti inana. Inana day jay, bro. No saan na kaya tapagawidan? O, di pagtalawak idadwa. Anya? Maaramid mo day ta? No isakit na ti inana. Dinasaysaya at asumurutan iti inana. Anya? Madlaw ko aliklikli kamatan ni mama. Man nakibiyang launay ti inam. Apay akas tamatan ti panagsasaom iti inak. Isutiin mo na nagsao kanyak iti madi. Kat, agpaiso mo ti bagbagana, saan ka di? No kasta, pagsarsaritaan dak nga gina. Dinamag na kanyak, no apay apal palubusan ka nga gininom. Kat kinunak, asaan mo akabaulan nga ikatan ti panaginom mo. Kat ikunana, adda ka no kanyak amang kontrol kan ka. Adda ka nun pamilyam, kat rumbang laang nga isardeng mo ti aginom. Apay, nagbisin ka na ya iti sidong ko. Wan, sa anak pa'y ang nagbisin. Ngam ti kayat ti mama, kita mo ti masakbayan tayo. Awan ka no pa'y balay ta. Rumbang ka no nga agurnong ta. E di awam pa'y ti inam iti sidong ta. Awan problema. Angam ita. Ay, tila maten pakibibyangan na. Isu ana say-saya at no pagawi damon. Anya? Talaga saan ka ang mabagbagaan, Mark? Amom lang aro din akaguran ni mama ang mabartag ka. Ngam agbartag ka lata. Awam bibiyang ko iti inam. Saan nga iso timang bibiyag kanyak? Iso nga awang karbangan na amang kontrol iti kahit kong aramidan. Saan mo abastos ang tinak? Awan mo't karbang amang bastos kan kwa na. No saan mo akayat abastos pagawidam. Tadyak kayat ang makita ti rupa na dito'y balay. Nabayag nga an-anusan ka, Mark. Ngam dahi ti apan ang bastos mo iti inak. Saan ko ang mapalabas? Apay asaan na simrek ti asawam? Nasakit sa tinakam na kadagit imbagbagak idirabi Ha? Ang aldawan, awan pa'y lang. Diyak mo, noon niya ti imbagbagakan kwa na ti inana. Ti ammo da nga ta. Nakaturugak pa'y, iti agsarsarita da. Angam, dengdenggak nga ibagbaga ti inana. Noon niya kano ti kinay kayat ti anak na kanyak. Adda kanumat itsura ti anak na. Ngam apay kano, asyak ti kinayat na apangit lang aruden. Pangit pa'y kano ti ugalik. Ne. Apay nga agkatawa ka? Kaya't ka di asaunday ta, apangitak? Kwa, pare. No adda nga min guraken ka ti may sa tao, pangit ti panagkita na ken ka. Isu siguro, akas day tinaibagana. Apay ngay. Kaslawan mo tao dito'y balay. Ne. Awan matandang iti daddo maagamit.
Sumrakak iti kwarto mi. Ne. Awanan dagiti kawas ti asawak. No kasta, pinanawan na kon, kat simurot iti inana. Ne. Adda surat ang nakaparabaw iti lamiseta. Kita. Basag. Mark. Nabayag ang nagan-ano sa ka. Saan ko nga imbagbaga ka ni mama no adaman problema. Basta inananusan ka lagta. Gaputa si ka timang pakpakan kanyak. Ngam nakita ni mama no anya aklase ka nga asawa. Iso tinanglawlawag iti panunot ko. Nga damat mabalin ko apagpilyan. Asaan kat nga ananusan ka lagtan. Simurot akon ka ni mama. Saan agapo ka dagiti imbagbagana? No di kat simurot akon kwa na. Gaputak si kapay ang mismo tinang papanaw iti mismo nga inak. Awan respetom iti inak. Idinto asyak. Jak pulos binastos ti inam. Agpatinggalangan ditoy. Kat saan mo kumaabaybay ti inauna nga anak ta. Sikan ti makamukan kwa na. Sarong karak tulad ta. Kaya't kuman nga alaan, ngam amok apat-pat gan unay ni nanang mo. Sige, kastan. Pinanawan na kon ti asawak. Pudno ang nagbidutak. Pakawanan na kuma, Daisy. No naglablabasak. Jak gayam kabaalan. Amapukaw kay tibiyag ko. Aging gaita, mangnamnamaak asubyanak ni Daisy, Mr. Lonely. Kasla saan kamamati asaanen nga agparparang. Nang runa, kat adda iti sidong ni nanang, ti nauna nga anak mi. To'y pagayam mo, Mark. Mark, pagayam ko, agyamanak iti da ito'y apakasaritaam. Ti makunak, no talaga nga ay ayatem ni Daisy, kat saan mo akabaalan amapukaw iti biyag mo, sursuruwam nga ikaten ti bisyom. Ipanagnak mo ti panagbalbaliw mo, tay ti dayta nga aramidam, amok, amakisinubyan ken ka, ti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mark, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.